Penyakit ngorok atau Septicemia epizootica saat Iko masih menjadi perhatian pemerintah Kabupaten Batanghari. Pada tahun 2023 Iko tepatnya di 2 bulan terakhir, setidaknya ada sebanyak 108 ekor hewan ternak jenis kerbau terserang oleh penyakit Iko. Kepala Dinas Perkebunan dan Peternakan Kabupaten Batanghari, Mara Mulia Pani mengatakan, ratusan ekor hewan ternak warga yang terserang penyakit ngorok Iko disebabkan oleh hewan ternak yang mati dan dibuang di aliran sungai Batanghari, sehingga hewan ternak yang dilepas liarkan terpapar penyakit Iko. Ratusan ekor hewan ternak yang terserang penyakit ngorok Iko berada di Desa Jelutuh, Kecamatan Batin 24. Akibat dari kejadian Iko, 69 ekor hewan ternak dinyatakan mati, 13 ekor dipotong paksa, dan 26 diantaranya dijual. Melihat kondisi Iko, pihaknya meminta kepada masyarakat untuk mengandangkan ternaknya. Selain itu, saat Iko pihaknya juga akan terus melakukan pengoptimalan vaksin bagi hewan ternak. Perlu kami sampaikan terkait aturan terbaru terkait hauling angkutan batubara. Untuk di wilayah Batanghari ada perubahan jam yang sebelumnya jam 19.00 WIB menjadi jam 20.00 WIB. Jadi kendaraan yang ada di kantong parkir dan mulut tambang baru bisa melintas ataupun baru bisa keluar pada jam 20.00 WIB. Himbauan kepada para sopir untuk ikuti aturan yang ada, tertib di jalan. Batanghari, Agustian, Bunga TV.